Biaux En, dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv ceix fin jiex wuom nyei leiz. Congratulations! Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv sux wuom jiex wuom nyei leiz. Okay. Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Shannon jiex wuom nyei leiz. Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu nyei mbuox tengx naaiv feix fin jiex wuom nyei leiz oc. Good job. Longx nor, yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Emma jiex wuom nyei leiz. Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Ethan jiex wuom nyei leiz. Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Aix jiex wuom nyei leiz. Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv Meix jiex wuom nyei leiz. Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv Kim jiex wuom nyei leiz oc. Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu nyei mbuox tengx Annie jiex wuom nyei leiz. Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu nyei mbuox tengx Natalie jiex wuom nyei leiz. Okay. Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu nyei mbuox tengx Haley jiex wuom nyei leiz. Thank you. Yie Leiz Yauh En dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu nyei mbuox tengx Matthew jiex wuom nyei leiz. Tengx Kaeqv Dorc jiex wuom nyei leiz oc. Good job, good job, good job.